على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على gorengan. Fahuwa maka ari itu jelema anu ngagibah syatama eta mencaci maki, eta anu mencaci maki. Alhamdulillah muji syukur ka Allah dina kesempatan wengi ayeuna kalawan irodahna Allah urang nincak kana makalah anu ka 18 anu mana al muallif rahimahullah dina makalah anu ka-18 mencantumkan salah satu hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saur Nabi arba'atun jawahirun fi jismi bani adama yuziluha arba'atu asya'a. Ada 4 perkara yang sangat berharga yang ada dalam diri manusia, yang mana 4 perkara yang berharga itu akan hilang ketika datang 4 perkara itu kemudian yang 4 perkara itu tidak dilawan. Nah kemudian apa yang berharga yang ada dalam diri manusia? Yang pertama, ammal jawahiru, adapun 4 permata yang ada dalam diri manusia, fal aqlu, yang pertama adalah akal. Nah di sini disebutkan apa itu akal? Wahwa jauhirun ruhaniyun khalaqahullahu ta'ala muta'alliqan bibadanil insan. Akal adalah permata yang bersifat ruhani yang Allah ciptakan yang ada dalam jiwa manusia. Jadi akal teh sifatnya gaib, tidak akan terdeteksi oleh alat apapun. Nah itu akal. Jadi akal teh lain otaknya. Kalau seandainya akal didefinisikan dengan otak, maka hewan pun punya otak. Jadi akal mah sifatnya ruh, artinya gaib. Nah dengan akal itu manusia bisa membedakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah secara fitrah. Jadi secara fitrah, secara tabiat manusia pasti cenderung menyukai kebaikan dan cenderung membenci segala macam keburukan. Baik orang itu berpendidikan ataupun tidak. Eta tabiat manusia pada umumnya seperti itu. Nah, adapun ketika ada manusia yang menyukai keburukan, maka sesungguhnya itu bukan watak asli manusia itu sendiri. Akan tetapi dia dibentuk dengan lingkungan, dengan apa yang ada di sekitarnya, sehingga dia menilai sesuatu yang buruk bergeser menjadi baik. Tapi sesungguhnya kalau dia bertanya kepada dirinya sendiri, tetap dia akan mengatakan yang baik itu
sesungguhnya adalah buruk. Contoh, zina, mencuri, apapun itu. Bagi para pelaku yang terbiasa melakukannya, di satu sisi dia menikmati itu karena dia menilai ada kebaikan di situ. Karena dilatih, terbiasa seperti itu. Tapi sesungguhnya ketika ditanya dan dia menjawab dengan lubuk hati yang paling dalam, maka tetap jawabannya sama seperti pada umumnya manusia, bahwa zina, mencuri, dan lain sebagainya adalah suatu keburukan atau kejahatan. Eta akal. Nah, maka akal ini tidak akan berfungsi, akan hilang ketika datang rasa marah. Yang mana marah ini adalah satu penyakit atau virus yang akan terus dihembuskan oleh iblis dan bala tentaranya. Dan hampir semua manusia, termasuk kita semua, pasti pernah mengalami saat di mana kita tidak bisa menahan amarah. Nah, ketika amarah itu kita terima dan kita luapkan, maka di saat yang sama akal stop, tidak berfungsi. Sehingga tidak lagi mengenal mana yang baik, mana yang salah. Yang bertindak adalah nafsu. Nah, yang terucap dina letahna adalah nafsuna. Maka ada satu hadis Nabi Muhammad SAW berkenaan dengan marah ini, adalah satu hadis perkataan Nabi Muhammad SAW menasihati Muawiyah bin Abi Sufyan, salah satu sahabat Rasulullah yang bertugas sebagai pencatat wahyu. Ya Muawiyatu iyyaka wal ghadab, fa innal ghadaba yufsidul iman kama yufsidus sirri al asal. Hei Muawiyah, anjeun kudu sieun kana kaambek, kana marah. Maka sesungguhnya marah itu akan merusak iman. Nah, cek Nabi mah di dia merusak iman. Anu mana iman datang hasil proses berfikirna akal, ilmu. Maka nasihat Nabi ketika orang kedatangan penyakit marah, dititah wudu. Namun wudu masih keneh aya, nantah dititah. Lamun keur marah teh keur nangtung maka dititah diuk. Namun masih keneh teu leungit eta diuk dititah rebahan. Namun masih keneh panas hate dititah wudu. Eta cara meredam amarah. Dan puncaknya sesungguhnya adalah zikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala, karena marah ini datangnya dari setan. Maka setan akan pergi ketika kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Minimal ngucapkeun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Maka hanya orang-orang tertentu saja yang bisa melatih supaya tidak mudah marah. Dan siapa yang tidak mudah marah? Ya orang-orang yang zikirnya kuat sama Allah. Lamun jelema tara loba eling ka Allah pasti babari ngambekna. Kacoel saeutik oge ketika dibiasakan seperti itu, eta teh hese. Ketika dibiasakan ngambek teh diluapkeun, maka eta teh hese kacoel saeutik oge pasti emosi.
Karena biasa seperti itu. Komodi kacoena gede gitu. Ku teu pira oge bisa gede emosina, komodi anu luar biasa, mikir ngamuk. Kemudian lamun dibiasakan seperti itu, maka jadi tabiat, jadi watak. Nah sesungguhnya eta teh lain watak asli manehna, tapi watak hasil kebiasaan. Tara nahan amarah. Ketika boga rasa ambek teh diluapkeun gitu. Jadi di setiap kali manehna timbul amarah diluapkeun, terekspresi sampai bertindak nepi ka tangan gitu. Nah jadi macam-macam. Nah sebaliknya aya jelema anu bisa nahan amarahna gitu. Orang bisa ngukur diri orang masing-masing lah. Biasanya ketika di jalan gitu. Nah sejauh mana orang bisa nahan amarah orang, maka eta oge jadi ciri sejauh mana orang loba inget ke Allah. Makanya lamun orang bakal diuji terus ku situasi seperti itu. Boh ieu mah naon tah wasilahna ti orang-orang terdekat orang, keluarga orang, kadang pamajikan orang, kadang anak orang, eta nu paling sering karena aya di lingkungan orang gitu. Nah, maka anu paling hebat adalah orang yang bisa menahan amarahnya sementara dia bisa meluapkan seperti ke anak. Pan budak mah mungkin ngelawan orang ketika orang ngedalkeun kamek orang. Eta anu paling luar biasa. Berbeda ketika seseorang marah kemudian dia nggak berani meluapkan kemarahannya karena yang anu membuat dia marah teh orang yang punya kedudukan, punya kekuasaan. Jadi dipendamnya di nahate karena teu wani. Tapi tetap manehna menahan amarahna gitu. Itu juga bernilai pahala. Tapi akan jauh lebih berpahala ketika seseorang diuji dengan kemarahan, diuji ku setan, dan kalau Allah diizinkan setan ngagoda jelema, dia sebenarnya mampu meluapkan amarahnya, tapi dia tahan karena Allah. Nah itu yang pertama. Jadi barang berharga manusia yang pertama adalah akal, dan akal itu akan hilang ketika datang amarah. Nah kemudian yang kedua, wadinu, agama. Nah, maka di sini disebutkan wal hasadu yuzilu dina. Hasad bisa ngaleungitkeun agama. Ai asyariata tegasna syariat. Ai al amal tegasna amal. Naon tah hasad wa huwa tamanna zawala ni'matil ghair. Hasad teh atau iri, bahasa orang mah iri, adalah keinginan agar nikmat yang Allah berikan pada orang lain hilang. Teta hasud ngaranna. Jadi ada semacam keinginan agar supaya nikmat yang ada pada diri orang lain itu hilang. Atau Allah angkat, Allah cabut. Itu hasad. Maka Nabi pernah mengingatkan kepada para sahabat, Iyyakum wal hasad fa innal hasada yakulul hasanati kama ta'kulun naru al hatab. Takutlah kalian terhadap hasad, terhadap iri. Maka sesungguhnya hasad itu akan memakan berbagai macam kebaikan. Sebagaimana api memakan suluh atau kayu bakar. Tetap bahayana hasud teh kitu, bahayana iri. Iri batur menang nikmat, gawe nak lancar, usaha nak lancar, kemudian orang iri. Iri dalam arti kata ngadoakeun supaya usahana bangkrut, supaya mobilna leungit.
ngaduakeun kitu ka Allah. Ngaduana ka Allah goreng. Eta hasud. Nah, kemudian ada syair yang cukup menarik di dalam kitab Bahar Mutaqarrab. Ala kul liman bata li hasidan. Atadari, ketahuilah, sampaikan kepada orang yang bermalam dalam keadaan hasud. Sampaikan kepada siapa saja yang bermalam atau tidur dalam keadaan membawa hati yang hasud, hati yang hasad, iri. Atau kepada siapa saja yang hatinya masih menyimpan hasad atau iri terhadap orang lain. Apa yang disampaikan? Ijeng urang ya. Lain berarti urang kudu ngebejaan. Karena hasud adalah pagawean hati. Sementara pagawean hati mah orang tidak bisa memvonis si A, si B hasad, si A, si C iri. Jadi jang urang, barometer urang. Supaya orang bisa menghilangkan rasa iri, rasa hasad eta, ingat karena syair ieu. Ata dari alaman asa'tal adab. Nyaho teu maneh. Maneh tas saha anu hasud. Maneh hasud teh eta sesungguhna hasud alaman asa'ta al adab. Kajelema anu mana maneh nyieun goreng dina adab. Jadi hasud teh asata alallahi fi fi'lihi, sesungguhna urang nganggap goreng karena takdir Allah. Ketika orang hasud ke seseorang, hakikatna orang nganggap goreng karena takdir Allah. Kurang gitu, karena seseorang diberi nikmat, diluaskan rizkina, dilancarkan usahana, hakikatna adalah etate adalah takdir Allah. Kemudian orang anu nempona iri. Nah, itu sama saja orang tidak menerima, bahkan menuduh Allah dengan tuduhan yang tidak semestinya. Karena Allah maha sempurna. Idza anta lam tardoli ma wahaba, jika engkau tidak suka terhadap apa yang Allah berikan kepadaku, sesungguhnya gitunya. Lamun orang iri kepada seseorang, maka sesungguhnya berarti orang teh teresep bahwa Allah mere nikmat ka eta jelema. Fajazaka rabbi bi anzadani, maka cukuplah Allah akan membalasmu. Bagaimana bentuk balasannya? Bentuk balasannya adalah Allah akan menambahkan nikmat kepada orang yang dihasudan tadi. Cek ieu ulamanya. Jadi menurut orang yang membuat syair ini, lamun orang hasud ka hiji jelema, maka salah satu bentuk balasan orang kanu hasud, Allah bakal nambah nikmat ka jelema anu dihasudan ku orang. Ya. Sementara wasadda alaika wujuhu tolab, sementara jalan-jalan nikmati Allah ka orang teh ditutup ku Allah. Ditahan. Jadi hasud teh adalah salah sahiji sebab nikmat Allah tertahan. Ditahan ku Allah. Eta bahayana hasud. Lain hungkul bisa ngaleungitkeun pahala-pahala amal. Seperti tadi hadis tadi. Yakulul hasanati. Bahkan bisa jadi penghalang nikmat Allah. Ditepikeun ku Allah. Dilancarkeun ku Allah. Jadi lamun orang kaserang penyakit hasad, ingat penyakit hasad oge datangna ti iblis jeung bala tentarana. Tamaka aya penyakit ain. Penyakit ain teh adalah penyakit ceuk Nabi mah
kebanyakan manusia mati sebabna penyakit ain. Penyakit ain teh naon sih? Penyakit anu ditimbulkeun ku sabab mata memandang karena iri atau karena takjub anu berlebihan. Misalkan ya, saya lihat Harun hidupnya enak, ningalikeun si Harun bari iri. Lamun si Harun teu boga benteng pertahanan, maka bisa penyakit, bisa gering. Mata ain bahaya. Bisa gering. Lamun teu boga bentengna. Naon bentengna? Zikir pagi, zikir petang. Anu paling ieu bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un. Ta eta. Maka amalkeun karena kan tidak semua orang suka ke orang, pasti aya we nu teresep. Tak anu bahaya teh ketika jelema anu teresep ka urang teh memandang urang. Memandang bari dina kaayaan hate nu memandangna teh iri. Eta bahaya. Nah, di zaman Rasul pernah terjadi seperti itu. Bahkan di zaman sekarang pernah ada kisah di medsos. Ada perempuan 2 orang bersaudara sepupuan. Nah, 2 nana berprestasi, saling berkompetisi prestasi dalam pendidikan. Jadi akrab gitu, tapi bersaing 2 nana. Sepupuan, berarti kan beda indung ya, beda indung. Nah, satu waktu, misalkan si A, si B, misalnya, tak indungna si A teh nggak suka sama si B, padahal itu si B teh alona nggak suka. Dipandang, nah kena penyakit ain, langsung gering. Nah ketika dideteksi ku dokter, ieu penyakitna di otak nate aya semacam cairan anu bahaya, kudu dioperasi. Bahkan dioperasi ge bahaya weh gitu, kemungkinan sembuhna sangat minim. Nah sehingga orang tuana memutuskan wah mustahil dioperasi. Nah pada akhirnya datang ke seorang ulama yang paham ilmu, maka ditelusurilah sama ulama ini. Coba tanya di antara keluarga ini, kira-kira siapa yang iri, dengki sama anak ini? Yang iri, dengki. Cari tahu, pernah nggak memandang anak ini dalam keadaan hati iri? Maka dicari tahulah ternyata si ibu ini. Nah kemudian si ibu ini sama ulama itu diminta wudhu, kemudian bekas air wudhuna ditandean, kemudian diinumkan, diusapkan muntah salama. Tiba-tiba dalam jangka waktu nggak lama anak ini sembuh total. Itu penyakit ain. Nah di zaman Rasul juga pernah terjadi, ada seorang sahabat yang hampir sempurna fisiknya, gantengnya luar biasa, kulitnya mulus bersih lalaki. Satu waktu sahabat ini mandi, kan mandina baheula mah zaman Rasul mah sakieunya di kota kos jamban gitunya. Jadi sedadak tuh ketinggali. Nah kemudian ada sahabat yang lewat, memandang laki-laki ini yang sempurna ini takjub, memandang dengan takjub yang berlebihan, artinya henteu mengingat Allah itu, bahwa kesempurnaan fisik orang ini adalah hasil ciptaan Allah. Nah terkena, kena tah, langsung pingsan si lalaki iya. Nah, keur mandi langsung pingsan, kena penyakit ain. Nah kemudian datanglah kepada Rasulullah, kemudian dicari tahu siapa yang tadi memandang laki-laki ini dengan pandangan yang terlalu takjub. Maka kalau di Arab itu, di rumah-rumah mereka kan di Arab mah usina teh barang-barang mewah gitu, sok ditempelan Masya Allah, supaya ketika memandang takjub usi imah, kemudian memandang pemiliknya henteu takjub.
Makanya sok ditempelan we, Masya Allah. Ini semua adalah kehendak Allah. Eta hati-hati orang ketika memandang ya. Memandang siapapun, takjub, awas. Kudu bari ucapkeun Masya Allah. Ketika memandang anak orang khususnya ya. Ketika memandang anak orang ya. Anak orang mojona piresepeun gitu. Awas memandangna ulah berlebihan. Bari ucapkeun Masya Allah. Eta hasad. Bahayana hasud teh kitu. Nah, kemudian anu katilu wal haya'u. Jadi salah satu yang berharga yang ada dalam diri manusia sesungguhnya dimiliki oleh semua manusia adalah rasa malu. Jadi asli na jelema boga rasa era. Lamun jelema teu boga rasa era nu gelo berarti. Nu gelo mah sataranjang teu eraeun. Nah, rasa era ieu bisa leungit ku naon tah? Ku toma. Tamak, toma teh tamak. Tamak teh naon? Ar-ragbatu fi syai'. Kecintaan atau kesukaan yang berlebih terhadap sesuatu agar sesuatu itu bisa dimiliki ku manehna. Sehingga menghilangkan rasa malu. Ketika seseorang merasa malu na leungit, maka geus moal pandang mana halal, mana haram, kumaha we carana, yang penting urang bisa meuli eta. Sehingga ieu jelema wani berzina, wani mencuri, wani segala macam karena sudah terlalu cinta karena barang eta. Sehingga apapun saya akan lakukan. Yang penting saya mendapatkan itu. Sehingga leungit ka erana gitu. Dan yang terakhir, wal ghibatu yuzilu al amala sholeh. Nah, terakhir adalah sesuatu yang berharga itu yang ada dalam diri manusia adalah amal soleh, khususnya jalma mukmin. Dan amal soleh ini bisa hilang pahalanya oleh gibah. Naon ari gibah? Yadhkuru syahsu ayyadhkura syahsu masawiyal insani fi ghaibatihi. Ngomongkeun kagorengan batur sementara eta jelema anu diomongkeun teh eueuh. Nah kemudian ketika anu diomongkeun tehnya kagorengan teh bener aya di jelemana, misalkan si A ngomongkeun kagorengan si B na eueuh pan. Tah lamun anu digorengkeun teh bener heupan imah lain gibah imah bener manehna kitu sok kitunya bahasa urang. Imah lain ngomongkeun batur tapi imah bener. Tah lamun bener gibah. Lamun bener gibah. Kemudian dosana adalah balasanana bisa ngaleungitkeun pahala amal-amal urang. Tangke di persidangan di akhirat. Lamun urang teu minta hampura ka jeleumana di dunia, engke di akhirat disidangna. Oh, luar biasa berat ya gibah teh nya. Sementara ku urang sok dikeureuh gitu. Padahal dosana luar biasa berat, tobat lagi berat. Tobat lagi kudu minta hampura ka jeleumana. Komodi anu asli tobat mah kudu disebutkeun deh. Kudu diklarifikasi deh. Eta luar biasa dosa gibah teh kitu. Lamun urang hayang salamet, bersih. Pahala urang utuh gitu. Mangke disidang. Lamun teu dibereskeun di dunia di akhirat disidang. Kumaha mereskeun anak dibayar ku amal urang. Beak amal urang, dosa manehna pindah ka urang. Eta gibah. Wa illam takun fihi fahiya buhtan. Lamun seandainya kagorengan anu disebutkeun teh ternyata henteu aya di jelema nu diomongkeun, maka kedustaan atau fitnah. Dosa fitnah leuwih gede daripada membunuh. Al fitnatu asyadu minal qatl. Ini luar biasa ya. Wa in wajahu biha fahuwa syatam. Lamun ngomongkeun kagorenganana teh di hareupeun jelemana aya, maka eta sama saja mencaci maki. Dan mencaci maki seorang muslim, sesama muslim,
oge termasuk dosa gede. Iya luar biasa peringatan di Nabi Muhammad SAW dan tentang gibah. Gibah adalah salah satu dosa yang paling sering dibahas ku ulama. Rek imah ulama mutaqaddimin termasuk ulama mutaakhirin zaman ayeuna. Itu isyarat ya Allah bahwa orang masih kene ngeureuh dosa gibah. Namun orang hadir misalkan di kajian majelis ilmu seperti ayeuna, kemudian qadarullah pembahasan anak gibah, ceuli urang ngadenge, sesungguhna hakikatna isyarat ti Allah bahwa orang masih kene resep ngeureuh dosa gibah. Ya, termasuk apapun yang dibahas di setiap majelis ilmu, ya tadi jang urang gitunya, maneh gitu tah. Tadi ngabahas toma, maneh toma. Tadi ngabahas hasad, maneh hasad. Tadi ngabahas naon ditah? Anu pertama teh akal, ngambek, loba marah, maneh sarua can bisa ngontrol emosi. Jadi jang urang kabeh gitu. Karena urang pelaku emosi, gede kena emosi. Urang resep kena hasad, iri, dengki. Urang masih kena tamak. Kemudian urang oge masih kena resep gibah. Tah mudah-mudahan dina wengi ayeuna dielingan ku Allah, paling tidak urang lebih waspada, lebih berhati-hati supaya itu terus menerus ieu naon tah penyakit hati teh keuna ka urang. Dan mudah-mudahan Allah melindungi urang tina tadi penyakit-penyakit hati atau dosa-dosa batin seperti tadi. Tasakiton disampaikan mudah-mudahan jadi pangeling pikeun urang sadayana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.